Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, trava osan rupiah millaun 330 iha fronteira Motain Batugade, munisípiu Bobonaro. Informasaun ne'e hato'o husi Superintendente Xefe Jorge Monteiro ba jornalista sira iha Kuartél Jerál PNTL Caicoli, liuhusi konferénsia imprensa, kinta-feira, loron 4 fulan Maiu tinan ne'e. Xefe Jorge Monteiro haktuir, iha loron 29 fulan Abríl tinan 2023, Unidade Patrullamentu Fronteira detein sidadaun timoroan ida ho inisiál LMM, ne'ebé halo viajen husi Bobonaro ba kapitál Dili. No polísia halo pasa revista ba sidadaun ne'e, no konsege deteta osan rupiah hamutuk millaun 330. Tuirmai, akompaña konferénsia imprensa husi Xefe Departamentu Investigasaun Kriminál, DIC, Superintendente Xefe Jorge Monteiro. 29 de abril 2023, ita-nia polísia husi Unidade Patrullamentu Fronteira sira halo atividade rotina iha sira-nia área de servisu. Iha atividade rotina ne'e, sira konsege detein ita-nia sidadaun timoroan ida ho identidade LMM. Sidadaun ne'e viajen husi munisípiu Bobonaro ho objetivu mai kapitál Dili. Iha pasa revista ida-ne'e, ita-nia Unidade Polísia Fronteira konsege hetan iha sidadaun ne'e nia kontrolu osan iha rupiah ho nia montante totál 330 juta rupiah. Depois de ita-nia Unidade Patrullamentu Fronteira konsege deteta osan ne'e, i husu mós ba ita-nia sidadaun ne'ebé ke lori osan ne'e kona-ba osan ne'e mai husi ne'ebé, osan ne'e atu halo saida, ita-nia sidadaun ne'e la konsege esplika ho di'ak osan ne'e mai husi ne'ebé, motivu ne'e atu lori ba ne'ebé, entaun ita-nia Polísia Unidade Patrullamentu Fronteira deside hodi prende osan ho ita-nia sidadaun ida-ne'e. I iha dia 30 de abril de 2023, Unidade Patrullamentu Fronteira entrega ita-nia sidadaun ida-ne'e ho evidénsia osan rupiah ne'ebé ke ohin ha'u mensiona ne'e ba iha Komandu PNTL Munisípiu Bobonaro hodi halo nia prosesu identifikasaun. I atu fó-hatene ba ita-boot sira katak prosesu identifikasaun ba iha kazu ida-ne'e, ita-nia investigasaun iha Munisípiu Bobonaro halo ona nia prosesu identifikasaun i kazu ne'e rejista ona iha Ministériu Públiku ho númeru NUB 00663, Bobonaro Batugade. Tanba ida-ne'e maka relasiona ho informasaun sira seluk, osan nia orijen mai husi ne'ebé, no mós objetivu transportasaun osan husi Bobonaro mai iha kapitál Dili, ba interese saida, i sei iha prosesu investigasaun nia laran, ami labele transmite ba ita-boot sira. Aleinde ida-ne'e, tanba sei iha prosesu investigasaun nia laran, ida-ne'e mós konsidera hanesan segredu de justisa nian. Tanba ida-ne'e maka ami transmite de'it nia prosesu no prosedimentu ne'e to'o ona iha ne'ebé. Ne'ebé, se maluk sira husu ita-nia sidadaun ne'e agora iha ne'ebé, osan ne'e agora iha ne'ebé, atu hatete katak osan no ita-nia sidadaun atuál ne'e agora iha ona prosesu iha Ministériu Públiku ninian. Hafoin deteta, Unidade Polísia Fronteira deside prende osan refere iha sidadaun ne'e hodi entrega ba iha Komandu PNTL Munisípiu Bobonaro hodi halo prosesu identifikasaun. Aleinde ne'e, Komandu PNTL Munisípiu Bobonaro mós rejista ona kazu ne'e iha Ministériu Públiku ho númeru 0063 iha Munisípiu Bobonaro Batugade. Reportajen Celeste Jesus, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.